AIDSi tugikeskuse juhatuse liige Nelli Kaalikova selgitab, et koroonakriisis kaotasid ka narkomanid töö, mistõttu puudusid sissetulekud ja turvalise vahema nõue ei võimalda varastada. Narkootikumide kriis tekitab sõltlases aga talumatult kehva enesetunde. Ja siis nad tulevad meile. Tavaliselt meil tuleb kuskil viis inimest. Aprillikuus tuli 25. Ja praegu paistab, et maikuus on sama palju. Et mõned tulid sellised, kes on näiteks 20 aastat tarvitanud ja pole kordagi, mida kuskil ravil olnud. Nelli Kaalikova hinnangul ei pruugi kõik ravile jääda, vaid soovivad raske aja lihtsalt üle elada. Kuid lootus on, et vähemalt pooled jätkavad ravi, kuna kogevad, kui hea on olla kaine. Meil on muidugi see praegu raske aeg, sellepärast, et meil on 180 kohta ja kõik on täis ja isegi juba väike järjekord on tekkinud. AIDSi tugikeskus asub Tallinnas Paldiski maante 36A ning ühendust saab telefonil 646 4012.